Nĩngũkethya na ũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti, na twambĩlĩlya, ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nũkũlilye ene nthĩ ma Mũmbũnĩ maendee na kũmũkwata mbau mũteti wa kĩvĩla kya MCA Anthony Kisoi nĩ kana kũĩkĩĩthya ũthũkũmi mwaĩlu wa ene nthĩ ma Mũmbũnĩ. Nĩ ũneeni ũla ũkwatiwe mbau nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, na ũla waeleisye kana vena vata wa ene nthĩ kwĩsũvĩana na amwe ma angangany'a ala maendeeye na kũkenga ene nthĩ makũne kula kũla kũtaĩlĩte. Ũu wĩũka ĩvindanĩ yĩla ene nthĩ mavanĩĩwe kũkũna kula kwĩ Wakana wa matukũ 27 mwainĩ ũyũ. Nĩ maũvoo tũmbanĩiw'e nĩ Daniel Mwongela. Nthĩnĩ wa ndambũka ya ũmũkũnĩĩsya Anton Kisoi Maleve, ngavana wa kaunti ya Masakũ nĩwaendeea na kwĩkaĩla ene nthĩ ma Mũmbũnĩ maendee na ũmũkwata mbau Kisoi, kwa kĩla waelesya kana kĩvĩla kĩĩ kĩĩtha kĩonany'a ũũmwe wa Mũkamba na mũũngamo wa Mũkamba nthĩnĩ wa siasa tũendete sya mwaka wa 2027. Chap nĩ UDA, UDA nĩ chap chap. Nĩtakwatĩanĩa. Vaa andũ ala meũsindana nĩ Kalonzo nao. Kalonzo nao, Ruto. Nĩmũkũlye, andũ asu melĩ nĩmũkũnĩe. Nĩmwona tũkĩa vaa ithyonthe. Tũsũvĩe kyaũ? Kũu nĩ kwao. Kũu nĩ kwao. Kũu nĩ kwao. Kũu ti kwitũ. Wakana nĩtũmavundĩsya manners. Nĩtũmavundĩsya manners. Ĩvindanĩ yu, namo amemba ma mbunge na atongoi angĩ ungu wa kyama kĩĩ kya Wiper ala matwaĩĩsye ndambũka syĩ kĩvathũkany'o wodinĩ ĩno ya Mũmbũnĩ North nĩmaelesya kana ve na vata yu ene nthĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũkũnĩa Anton Kisoi na ũla ũkũmantha kĩvĩla kĩĩ kya MCA na tikiti wa kyama kya Wiper. Mũikatate kula wamina maka ĩmwe nũndũ kavata maka mawaene. Nĩ sawa sawa. Ĩĩ ũnũkwĩa ĩkĩa Kisoi tiki na ũmwĩkĩa wrong imaanisha kula ĩsu yanangĩka. Nĩweew'a? Kwoou kwa ndaĩa ndimwetee ngavana, ĩndĩ ũyĩsĩ, kula wathi ũmyosa, mark and point, ndũkamake twice. Twakwata ũtongoi mwaĩlu, mwĩsĩ naw'o ũthũkũmi ũkethwa wĩ mwaĩlu. Nĩũngye vaa Masakũ numĩte Masinga, ithyĩ twĩsĩ wasya wa Mũkamba wĩtĩkaa vaa Masakũ number one. Nĩw'o kana tiw'o? Ya kũtetea mbaĩ nĩvikie. Ĩvinda ya kũvw'ĩka mbaĩ, ngũa ĩkaiwe na nzoni nĩvikie. No kavaa kuma Kĩtui kũmũtavya atĩ andũ maitũ. Kũya Rift Valley, nĩtwonie Ruto athi kũneena na Gideon Moi, amwĩa ndakete kĩvĩla kya seneta wa Baringo, na Gideon Moi eetĩkĩla. Ithyĩ tũikwenda matharau vaa Ũkambanĩ. Tũikwenda matharau vaa Ũkambanĩ. Tũikwenda matharau vaa Ũkambanĩ. Kula sitũ sya matukũ 27, kula sitũ sya Mũmbũnĩ North, syonthe twĩnenga Anthony Kisoi. Ũũ ũka ĩvinda ĩla ũsakũani mũnini ũvanĩĩwe kũtwaĩwa matukũ 27, na vala ene nthĩ mavanĩĩwe ũkũna kula na kũmũsakũa MCA mweũ katĩ wa ateti ala meyumĩlĩtye. Karibu! Karibu! Tavya andũ ambe, the writing is on the wall. Nĩ wakati wa kũũngama, tũũngame nũndũ wa mbaĩ yitũ ya Mũkamba. No tũneene mũno, no tũ grade andũ maitũ based on o ĩndĩ mwĩ interact ya, lakini kĩndũ kĩla nĩsĩ, mũtongoi aumaa kwĩ Ngai. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mũng'ala, kauntinĩ ya Masakũ. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nũwetie kana silikalĩ yĩna mũvango wa kũng'ea kura nthĩnĩ wa maũnyuvani manini ala mekwĩthĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya. Aineena kanisanĩ wa PCEA Kiambu, Kalonzo nũwetie kana athũkũmi ma silikalĩ ta maendee na ũtambũka isionĩ sya kũnengane ĩvaki kwĩ ene nthĩ kũkũnĩa ateti ma syama sya silikalĩ kura. Aiweta kana ũsakũani ũũ wa matukũ 27 mweinĩ ũũ methĩwa ma ũvũngũ na ti nzĩa ya kwonany'a diplomasia ya nthĩ ya Kenya. Osea Kĩmanzi nũkũtũelesya. Aineena kavindanĩ kala evikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa PCEA Kiambu, mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana nĩvatonyeka mosakũani manini ala mavanĩwe kwĩthĩwa isio kĩvathũkany'o vaa Kenya makalea kwĩthĩwa ma ũw'o na ũmelu kwa kĩla ũkũweta ta ve na mũvango wa ũkengani mosakũaninĩ aa, ayasya kana nĩ ũvathũkanu na katiba ka nthĩ. Na wao kuambiwa hii, sasa kubalini, hata kumkubali, mseme, "Bora tu, bora tu mchukue kiti, muwe kwa serikali, muwe ndani ya serikali." First of all, katiba inasema serikali ni wewe. Hiyo ndio ajabu. Ndiko Aweru. Nobody should tell a Kenyan that you should vote this way because you should be in government. Kenyans are themselves the government because the sovereignty of the republic is vested in the Kenyan people. Ndio katiba inasema, "We the people." In my view, what is going to happen next Thursday cannot meet the standard of a democratic election. It's only that we did not have a Ayumanĩa kĩko kya kũvithũkĩwa kwa ngavana wa Trans Nzoia, George Natembeya, kwĩyo, Kalonzo eweta silikalĩ kwĩsĩla athũkũmi mayo ta meũtũmĩa mbũlĩli kũtelemya ene nthĩ vamwe na ateti. Kũu ayasya silikalĩ ta ĩendee ũnyaĩĩkya ĩvaki kwĩ ene nthĩ, kũkũnĩa ateti ma syama ila syĩ silikalĩnĩ kura. Tukiwa upande wa Malava, gavana Natembeya karibu ameuawa, angeuawa tu. He is lucky he was standing there, and the people firing hizo bunduki, sio hata askari, ni goons. Yaani nchi sasa, tutapeleka nchi ya Kenya to first world kwa kutumia aina fulani ya uongozi ambao unazingatia, wacha mambo ya police department, kuna department ingine ya wahuni. Yaani wahuni wawe na silaha, na hiyo ni kuhatarisha hata maisha sio tu ya viongozi, bali pia wananchi wa Kenya. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwakũlya ĩkanisa kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũvoya na kũlũnga nthĩ ĩĩ ya Kenya. Kwa hivyo kanisa, mna jukumu, jukumu kubwa sana la kurekebisha nchi hii. To say no, speak. I saw the bishop, Anglican Church Bishop of Kisumu, and the headline was "Speaking Truth to Power." Reverend Gachui and Maingi and your friends, speak truth to power. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nũtũlile mũtĩ silikalĩ kwa ĩtambya ya kũtũmĩa mbũlĩli kũnyamasya akũni ma kura, aikũlya President William Ruto kũkumbatĩlya nzĩa mbĩthĩanu sya ũtwaĩĩsya kambeini, aithingĩlĩĩla kana ene nthĩ mayĩsa kũthoowa na mbesa nĩ kana kũvĩndũanw'a ũtwi woo. Aineenea kanisanĩ wa ACK Saint Stephen Karangare kũũya Ishiara, Mbeere North, Gachagua nĩwaisye kana timu wake nĩwĩyũmbanĩtye kũseseea ũĩkĩĩku wa IEBC. O kavindanĩ kau, mũnini wa President Kithure Kindiki aimwenda Gachagua aeke kũmũlikya siasanĩ syake, aimwatha kũmũsinda ũnyuvaninĩ wa Mbeere North kwĩsĩla mũteti wa UDA, Mercy Augustus na maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua aineena ũthaithinĩ kanisanĩ wa ACK, na ũla wĩ kĩsionĩ kya Ishiae Mbeere ya ĩũlũ, nĩwamyenda silikalĩ yeke kũtũmĩa mbũlĩli kũnyamasya akũni ma kura kũla kwĩ na maũnyuvani manini. Aimwenda President atũmĩe nzĩa ila syaĩlĩte na syĩ na umĩlu nthĩnĩ wa kambeini ii. Niambie William Ruto, be a gentleman. Let us have a fair contest. Tumepata habari watu yako ya mkono, huyu Soprano, huyu Ruku Karinda, ati wanatafuta wakora huko Kikuyu, huko Kiandutu in Thika, ati wakuje wahangaishe hao wa Mbeere. William Ruto, hao wa Mbeere walikuchagua. Hapana tuma wahuni kuja kuhangaisha wa Mbeere. Wewe, kama we ni mwanaume kamili, kubali tushindane fairly kwa debe, si ndio? Yeah. Gachagua nĩwathuthya ene nthĩ ma Mbeere North kwĩyumĩlya kwa wingĩ wa kana kũkũna kura, aimenda manyuve mũtetei wa kyama kya ũyumbe kya Mbeere North, Newton Kariuki, ũla wawetaa kana ũsindi wake ũkeethĩwa wa kũtũngĩa ndaĩa kwa Mount Kenya kuma vala ve President William Ruto. Mkule pesa ametoa hapa karibu 600 million. Hiyo pesa ilitosha kuweka stima kwa kila boma katika Mbeere North. Kila mtu sasa angekuwa na stima. The dignity and the pride of the mountain people is in the hands of the people of Mbeere. I beseech you, my people, please dignify our community. Restore our pride and dignity as a community. William Ruto lacks respect for us. He demeans our community. He abuses our community. He calls us tribalists. And then he says we are cheap, that he can buy the people of Mbeere for 500 shillings to do what he wants. O kavindanĩ kau, nake mũnini wa president Kithure Kindiki nĩwamwenda Gachagua aeke kũmũlikya siasanĩ syake, aimwatha kũmũsinda ũnyuvaninĩ ũũ wa Mbeere North kwĩsĩla mũteti wa UDA. Wewe Goliathi, wewe ni one term MP. Wewe Goliathi ni one term MP. Na uachane na mimi. Ukiendelea kunitusi, wewe mzee, wewe nitakuvua nguo. Wewe nitakuweka aibu. Nitakuweka aibu. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa, najua mambo mengi. Usicheze na mimi, nitakuvua nguo wewe. Wewe, wewe. Wewe, wewe. Saa hii ndio wamekuja hapa na kimbelembele na kutuonyesha vile wanatupenda na kutuingiza katika vita yao, ati wako na vita na rais, ati tuingie kwa vita yao na rais. Sisi hatukukuwa hapo wakati mmekorofishana na rais. Ĩlivoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nye nĩtawa Mercy Augustus. Mĩthenya ĩtatũ mbee wa ene nthĩ ma kaunti ya Baringo vamwe na ilio mbunge thanthatũ na ward 17 va nthĩ ya Kenya kũthi ĩlevenĩ kwĩsakũĩa atongoi ala meũmatongoesya kwa ĩlungu ya myaka ĩlĩ. Namba ya maũsakũani asu manini na mũno ma ũmbunge meĩthĩwa maisola visa mwĩthĩanu wa ũsakũani ũsu mũnene wa 2027. Katĩ wa maũsakũani asu manini nĩ ũla wa ward ya Mumbuni North va kauntinĩ ya Masakũ, vala ngalĩko ya silikalĩ ungu wa kyama kya UDA Maendeleo Chap Chap syĩkĩte kambi vo ikwatane mĩmeo na ngalĩko ya ũlei, vala kyama kya Wiper kyakĩte masenzemw'a kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere North kauntinĩ ya Embu, vala Deputy President Kithure Kindiki ena ũla waĩ Deputy President Rigathi Gachagua methĩĩtwe mayelevana ndeto ũndũ kũkyete kĩla ũmwe akuĩte mũteti ũũ wake, vamwe na kĩlĩo mbunge kya Malava kauntinĩ ya Kakamega na kĩlĩonĩ mbunge kya Magarini kauntinĩ ya Kilifi. Mũlinge na livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Yĩkwatya kũthima vinya wa kyama kya Wiper Patriotic Front ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ, nũndũ kula sya ĩlembeta ikakũna ũsakũaninĩ twendete ũsakũani mũnene wa ward ya Mumbuni North kauntinĩ ya Machakos. Wĩthĩĩtwe ũkũsĩ wa ngalĩko ya silikalĩ ungu wa kyama kya UDA na kĩla kya Maendeleo Chap Chap. Ila vau mbeenĩ ndanonasya mwĩw'a wĩ nthĩ ithyĩ vethaĩ na kũtwaĩsya kampeini nzĩkaĩonĩ sya kũvalũkya kyama kĩĩ kya Wiper kĩla nĩkyo kĩũngamĩte mũteti kuma ngalĩkonĩ ya ũlei. Mũtuo ekĩtwe pressure va andĩke NASA, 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 nalea NASA nĩ mbanga ũngama nĩ nyoka na kyama kyakwa nĩ nyoka na nasinda ati nĩnengane kyawa kuna. Harrison Wambua Mũtuku e vo nginya ndeve. Mmehakikishiwa na watu wote, mmehakikishiwa na party leader, mmehakikishiwa na mbunge wa Kibwezi, na mimi kama mbunge wa Machakos, tunasema Harrison Mutuku Wambua ataenda mpaka debe. Ũte na kũtwaĩsya ũteti wa kĩtaanĩ, kyama kya Chap Chap kĩoneka kũtũmĩa nzĩa nzaũ ya kũthimĩsya kwa ene nthĩ kwĩtya kula, nakyo kyama kya Wiper kĩkomana na ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o ũndũ kũkyete. Kambi syelĩ ngalĩko ya ũlei na ĩla ya silikalĩ syĩsĩ kĩndũ kĩmwe kana ũsindi kwoo nĩ max manene kwĩyũmbanĩsyanĩ na kũkũnanĩ kula sya ũsakũani twendete wa 2027. Andũ ma Kenya mena mũtongoi meenda kũnyuva ta president wĩtawa Honorable Stephen Kalonzo Musyoka 2027. Na yu sili yemee vaa, Rigathi Gachagua, Natembeya, Eugene Wamalwa, Martha Karua na Matiang'i, onthe maliĩtye kana Kalonzo ũtonya ũnenga ticket ya opposition nũtonya kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ na ayĩemwa nĩ kĩvĩla kya Mumbuni North. Wĩsaĩthĩa andũ asu meteele kĩvĩla kĩĩ asinde na margin ĩũlũ vyũ ĩkana maimũnenga ticket ya ũsumbĩka. Wĩsaĩthĩa nĩmamanya nesa Kalonzo nũkũtoboa Kenya yonthe. Atiĩte atei make kũkũnĩa malĩve Anthony Kisoi wa kyama kĩla ũtongoesye kya Wiper ũsakũaninĩ ũsu mũnini wa Mumbuni North ũla ũkũsindana na Harrison Wambua wa kyama kya Maendeleo Chap Chap. Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ethĩĩtwe ayambatana na ndongoi sya ũlei kũkũnĩa malĩve ateti ma mosakũani angĩ manini kwa mavinda amwe, vala mavinda angĩ atongoi asu ma ũlei methĩĩtwe mayĩaana nzyĩma, vala ũla waĩ Deputy President Rigathi Gachagua wĩthĩĩtwe ambĩte ndanzi kĩlio mbungenĩ kya Mbeere North kauntinĩ ya Embu. Kũkũnĩa maleve Newton Karisi wa kyama kya DP ũla ũkũsindana na Leonard Muthende wa kyama kya UDA na ũla ũkuĩtwe nĩ Deputy President Professor Kithure Kindiki. Ngavana wa Embu na mwene kĩvĩla wa kyama kĩu kya UDA Cecily Mbarire na minista wa ũthũkũmi kwa ene nthĩ Geoffrey Kiringa Ruku. Niambie William Ruto, be a gentleman. Let us have a fair contest. Tumepata habari, watu yako ya mkono, huyu Soprano, huyu Ruku Karinda, ati wanatafuta wakora huko Kikuyu, huko Kiandutu in Thika, ati wakuje wahangaishe hao Wambere. William Ruto, hao Wambere walikuchagua. Hapana tuma wahuni kuja kuhangaisha Wambere. Wewe, kama we ni mwanaume kamili, kubali tushindane fairly kwa debe, si ndio? Yeah, tuang'ang'ane kwa debe. Ati huyo ni mfanyikazi wa Ruto. Mimi nakaa kama mfanyikazi? I am the deputy president of Kenya, my friend. By right, I am the deputy president. Na hakuna kura ulitafutia William Ruto hapa. Mimi sikumwona Kevwe wakati wa campaign ya 2022. Mlimuona hapa? Mlimuona hapa? Alafu anajifanya yeye ndiye mtu sijui mkubwa hapa. Kama Mwai Kibaki hakuwa na maringo, kama Uhuru Kenyatta hakuwa na maringo, viongozi ambao walitufanyia mambo makubwa, who are you? Wewe ni nani? Ati mfanyikazi. Atethĩtwe ayĩatĩĩa mbosi wa Kĩkũya Mbeere North, mũnini wa kyama kya DCP Cleophas Malala ethĩĩtwe ambĩte masenzi ma kĩlio mbungenĩ kya Malava kaũntĩnĩ ya Kakamega, vamwe na seneta wa kaũntĩ ĩsu Boni Khalwale ũla ũnavandie ndaanĩo na President William Ruto oyu mĩtũkĩ. Me ngwatanĩo na ngavana wa Trans Nzoia George Natembeya na Eugene Wamalwa ala onthe nĩ ma kyama kya DAP-K kũkũnĩa maleve mũteti wa kyama kĩu Seth Panyako. Kũsisya mwanya ũla ũnatiwe kĩlio mbungenĩ kĩu kya Malava ĩtina wa kĩkw'ũ kya Malulu Injendi vala meũsindana na vinya na David Ndakwa wa kyama kya UDA ũla ũkuĩtwe na mũongo nĩ mũtetheesya wa President Ruto, Farouk Kibet. Na nyinyi watu wa Malava mjipigie makofi kwa sababu polisi amekimbizwa na nyinyi hapa leo. Nasikia mlikuwa na mkutano, akaja akatimua mbio. Na yule mwingine akatimua mbio. Hapa ametumuliwa na wananchi. Imefika mahali wananchi waseme tunataka nchi yetu. Nyinyi mko mbele, mstari wa mbele kusema Kenya itakuwa ni yetu. Ni watu wa Mbaluya wote na Wakenya wote. Kwa hivyo, tukitoka hapa, kama vile my friend hapa amesema Malala, ati wanatungojea. Mimi nimezoea kupigwa tear gas na polisi. Na bado niko hai. No kyumwa kĩĩ vala ndongoi ya kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ũnatongoesye kambi yake kĩlio mbungenĩ kya Magarini kaũntĩnĩ ya Kilifi kũkũnĩa maleve Stanley Karisa wa kyama kya DCP masembanĩ ma ũmbunge wa kĩlio mbunge kĩu ũla ũkwĩthĩwa aisindana na Harrison Kombe wa kyama kya ODM kĩla kĩũkwatwa mbau nĩ ũvande wa silikalĩ. Ũsakũanĩ ũsu mũnini ũyĩkwatw'a kũthima vinya wa kyama kya ODM kĩla atongoi makyo methĩĩtwe na ngusanĩsyo kumana namo kwĩtha maikwata mbau silikalĩ ya broad based na angĩ mailea. Kĩndũ kĩla kĩũwetekana na ataalamu ma kĩũteti kana kĩendee kwonzya ũatĩĩi wa kyama kĩĩ malembetanĩ ala kĩnakũma ta yĩĩ ya kĩsũanĩ. Nĩ livoti ya Ĩkũmbĩ ya Siasa, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Tũilekany'a na livoti ya Ĩkũmbĩ ya Siasa, silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩkũniwe njeki ĩtina wa kwakĩwa nyũmba ya kwovosya ene nthĩ ya kĩũmũnthĩ kana Modern Rescue Center ya kĩmanza kya silingi milioni 1.2 kũũya Kyainya Mũselele Yatta kwa Vonza, Kitui Rural. Nyũmba ĩĩ ĩvothetwe nĩ makundi ma kũtetea aki sya ene nthĩ ĩla yĩna kĩeleelo kya ũkwata mbau ala mesĩlaa kũnyamaaw'a kĩ-mĩvaĩ kuma ĩlembetanĩ ya Africa. Aineena, ngavana wa Kitui Julius Makau Malombe nĩwaisye yĩĩ nĩ ĩtambya ĩnene ya kũkitana na syĩko sya kũnyamaaw'a kĩ-mĩvaĩ. Onesmus Kyalo nũtũmbanĩisye maũvoo. Kaunti ya Kitui nĩyakwata kĩtuo kyeũ kya kwovosya ala makwata kaũ wa kĩ-mĩvaĩ kĩsionĩ kya Kyainya ĩla ĩ Mũselele, wodinĩ ya Yatta kwa Vonza, Kitui Rural, ĩla yakiwe nĩ ikundi ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ. Kĩtuo kĩĩ kyakiwe kwa kĩmanza kya silingi bilioni 1.5, vala ĩsangia yakĩtwe nĩ makundi ma kũtetea aki sya ene nthĩ na kĩeleelo kya kũtetheesya ala makwata kaũ wa kĩ-mĩvaĩ Kitui, vaa Kenya na nzĩ sya nza. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, na ũla wakwata ĩvuso ya kũvika kĩtuonĩ kĩu ũmũnthĩ, nĩwathiũũka myakonĩ ĩsu vandũ va ĩsaa 1.5 kumana na myako mĩnene ĩla ĩ kĩtuonĩ kĩĩ, vala waweta kana kĩtuo kĩĩ ũtee na kwovosya ala mavikĩe na kũkwata kaũ wa kĩ-mĩvaĩ kĩkatũmĩka ta kĩkusya kya atalii vaa kauntinĩ ya Kitui kumana na myako mĩnene na ya kĩ-ũmũnthĩ ĩla yakĩtwe nthĩnĩ wa kĩtuo kĩĩ. This is a huge investment. I said we don't have any other county with this scale of investment. It's going to attract visitors. not only from Kitui, but from Kenya, from the region, the East African region, from the COMESA region, from the African region, and even globally. People will come here because this is a world-class center. Do you believe that? MCA wa wodi ya Yatta kwa Vonza Mark Nding'o nake nĩwaweta kana nĩ ũtethyo mũnene kwĩ ene nthĩ ma wodi yake kũkwata kĩtuo kĩĩ, vala waweta kana amwe nĩmaminĩte na kũkwata wĩa nthĩnĩ wa kĩtuo kĩĩ na kũweta nĩ ũnĩko mũnene wa kũtata kwovosya na kũola kaũ wa kĩmĩvaĩ vaa kauntinĩ ya Kitui. Na nĩmakĩte syĩndũ nzeo, makaka nyũmba ya kũkoma, makaka nyũmba ya kũĩa, makaka kĩwanza kya ũthaũka, na makethĩa na field ya mũndũ ĩla weethĩa e katika hali ya kwĩthĩa abusiwe rights syake, ũtonya kũĩli kwa ĩvinda ĩvũthũ. Kwoou tenda kwasya mbee nĩngũmatũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩtĩkĩla kũete Urgent Action Fund kũno kwitũ, na mũno kũete Yatta kwa Vonza, nũndũ nĩmekwĩthĩa maitethya andũ maitũ. Na so far andũ maitũ matethekete mũno kwa kwĩsĩla maũndũ maingĩ. Nzĩa ĩmwe nĩmatethekete na kũandĩkwa, nĩmatũtetheetye kwĩnza boo ĩla yĩthĩĩtwe oyu ĩtũmĩka nĩ community, nĩmatũtetheetye kũseũvya lelũ sitũ. Avisa ũla ũngamĩe ikundi ila kwaka kĩtuo kĩĩ nake nĩwaweta kana kumana na ũnene wa kĩtuo kĩĩ, kĩkethĩwa kĩyovosya ene nthĩ ma kuma kauntinĩ ya Kitui yoka, ĩndĩ nĩ kuma Kenya na nthĩ sya nza. And for us, it's an opportunity and a blessing to be able to have this center in the middle of your county. And as the governor has said, it's a center for women human rights defenders, not just in Kitui, not just in Kenya, not just in Africa. It's a Pan-African effort, but it's also a global effort. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Tũilekany'a na maũvoo asu, ũthaithi kanisanĩ wa AIC Tala mũthenyanĩ wa ĩyoo nũnavĩngĩĩsĩkie na kũũngama kwa kavinda ĩtina wa amũika kũlua nduuthĩ kwa kĩla maeleisye ta ũũngami mũthũku wa kanisa ũsu. Amũika mawetie kana mũtavany'a wa kanisa ũsu ethĩĩtwe aikinyĩa nthĩ monyungunyĩsyo moo na ve vata ũũngamĩi wa kanisa wa AIC vaa Masakũ ũlikĩlĩĩle na kũete ũũngamĩi mweũ ũte na kĩkono. O na ũu wĩ o vo, mũtavany'a wa kanisa ũsu, Zakaria Mwema, ndanesa kwĩtĩkĩla kũneena na kũthengeea aandĩki ma maũvoo nginya aumaala kanisanĩ ũsu na mũtokaa, na nĩ kumanwa na ĩvyũvĩ ya amũika. Boni Mũtisya nũtũmbanĩisye maũvoo. Amwe ma athaithi kanisanĩ wa AIC wa Tala nĩmethĩwa na ĩvinda yũmũ kũvyũvya amanyĩw'a ala meĩ manookĩlya nduuthĩ. Amũika aya maendee na ũthingĩlĩla mũũngamo woo na maĩsa ũvindĩsya vanini kwona maũndũ maendee na kwĩka. Maongela kana ũũngami wa kanisa ũyũ wĩthĩĩtwe ũyeekya maũndũ kĩvathũkany'o na kũlethĩwa na umĩlu na kũtũnga kanisa ũyũ na ĩtina. Kwake, first of all, kina development committee. Kuma pastor ooka, nĩwanangie development committee. Kĩla kĩndũ kyonthe kyongama. Nĩwaisye kana ĩla nzama ĩngĩ yaĩ ya tene nĩyo yaĩsaa mbesa, na nĩkyo kĩtumi maendeeo matethaa vo. Na yu ĩndĩ nĩwasakuie nzama mpya ĩ, maendeleo meva? Na akaunti ya kanisa akũlw'a kana till number, aasya kana yĩ nil. Ĩla tũmaa ilungu, tũkatũma nthembo, mbesa isu syendaa va? Ndasya kana akaunti yĩ nil. Mbesa isu syendaa va? Ona nzama ĩkasamwa, vai kĩndũ ona kĩmwe twĩsaa kwĩthukĩĩw'a. He is the final say in everything. Ĩĩ. Amũika aya maweta kana maĩthĩtwe maithukĩĩw'a ĩla manengane monyungunyĩsyo moo, na kana vethĩtwe na mĩvĩtũkano ya kĩũtongoi kanisanĩ ũyũ. Twĩthĩĩtwe twĩthĩnĩa vaa mũno nĩ ũtongoi mũthũku. Twĩthĩĩtwe tũithukĩĩsya in any way. Twĩthĩĩtwe tũi present issues sitũ kũla kwĩ kyaũ our clergy, but no one is listening. Twanengane mathĩna, tũnengawe answers, onaku ũkanengwa ũkew'a ũsu ti mchungaji. Maũndũ angĩ maingĩ, asyai maitũ methĩĩtwe mayĩumwa. Asyai makeawa vaa, tũkeawa vai aũme. Nĩw'o kana ti w'o? Aũme maivo? Mevo kana maivo? Mekĩawa vaa vai aũme. Na imekĩte mĩvuto na asyai maitũ na ĩtũmene. Tũkanengawe false accusations, andũ makeawa aĩ nĩmo maninĩie, nĩmethĩiwe maikoma na andũ, nĩmethĩiwe mayĩka. Of which, kĩu nĩ kĩndũ kĩtaĩle ũtangaswa kyaũ mbee wa kyumwa. Kyaĩlĩte ũtangasĩwa va, either you address in the office, kana ũkamwĩta individually. Tiw'o? Lakini kĩndũ kyu kĩetwe kĩkaaddressiwa in front of everyone, in front of the church. Tiw'o? Mbee wa syana. You can imagine nyie ngoka vaa mbee ngĩa ũu, inyakwa akĩa ũu kana ĩthe akwa. Is that right? No. Kĩu ti kĩndũ kĩseo. Kuma waendeea kwa ĩvinda ta ya ĩsaa yĩmwe, mũtavany'a wa kanisa ũyũ ailasimĩka kwĩvetanga kanisanĩ ũyũ. Zakaria must go! Zakaria must go! Zakaria must go! Zakaria must go! Yu nĩmaweta kana maesa ĩtĩkĩla mũtavany'a ũla ũngamĩte kanisa ũyũ kũendeea na ũngamĩa. Maikũlya ũngamĩi wa kanisa wa ACK vaa kaũntĩnĩ ya Masaku kwosa ĩtambya na kũlikĩla kũmavetea mathĩna ala mamekumbĩlĩte ĩlungu ya saa. Pastor ũyũ ithyĩ tũnaw'ewe enũke. Myaka mũonza ĩsyathela e vaa. We want new change. Na twenda bishop e vala wĩ. Ew'e nĩwe ũkoka ũtũvingũĩa kanisa. Na ayĩvingũa atũtũnge DCC-nĩ yitũ ya Tala DCC na region ya Matũngũlũ na tũyetewa pastor ũngĩ. We are tired. Kwoou kĩla twĩkwenda yu nĩ issues isu itwawe kũla kwĩ kyaũ? Bishop. Oke vaa nĩwe ũkũka ũvingũe kanisa yĩĩ nũndũ ithyĩ tũnoie. Our parents maemaa kwĩtetea nũndũ maũkitawa ũmwe kwa ũmwe. Makilasya kĩndũ kĩyumĩla oou, akatheelwa ũsu, ũngĩ akaumĩlĩlw'a kĩndũ kĩtesĩkĩe kũla kĩĩ. Kuma Tala Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ũmwe wa kĩokonĩ watilĩka ndatĩka 27, na mũsyaĩĩsya mwendwa, ndatĩka mbũthũ syũkĩte, twĩthĩwa twĩũnengelelya maũvoo ala me mathangũnĩ. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ndiũkũlya ndũkathi vaasa.